Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras po alas 7:07 nin pagkaaga. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Aldaw, mga tugang na Sabado ngunyan, headlines kan mga darakulang bareta. Mga hospital sa Kabikolan nasa Code White Alert dahilan sa padagos na pag-uuran. Balasahan sa gobyerno probinsal kan Albay nagpapadagos sa ngunyan. Aumento sa presyo kan mga barakalon asin aumento sa sweldo ang kaagadan kan mga namanuan sa gobyerno. Propwestong Maharlika Investment Fund day dapat makuluranin politika. Bareta sa ibang nasyon, European Union Drug Watchdog nagpatanid kontra sa bako epektibong bulong sa COVID-19. Dragon sa asin hotshots laog sa semis kan PBA Commissioner's Cup. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal bilang preparasyon sa posibleng epekto kan maraot na kamugtakan kan panahon, ipinerarom na sa Code White Alert ang gabos na mga government hospital sa enterong Kabikolan. Sa ordene pinaluwas ni DOH Regional Director Ernie Vera, sinabi kaini na dapat ang mga tauhan asin personahes kan mga ospital sa rehiyon kinakaipuhan na maging preparado asin handang magresponde sa anuman na emerhensya asin serbisyo na pwede nindang maitao sa posibleng maapektaran. Sa ibong nalado naka-standby naman ang miyembros kang Health and Emergency Management Services o HEMS tanganing makaresponde kon kaipuhan man ang sa indang tabang. Ang baretang ini atod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD-5. Padagos ang pagbantay kan DSWD-5 Alpha Quick Response Team o QRT sa pamamayo ni Regional Director Norman Lario sa disaster operations sa preparasyon sa low pressure area. Ang field office kan DSWD igwang apat na QRTs na bigapod na Alpha, Bravo, Charlie asin Delta na minataonin augmentation support na kinakaipuan hali sa field asin 24 oras na duty sa Disaster Response and Management Division o DRMD Operations Center. Sa unya, nakadeploy na ang mga empleyado kan DSWD sa iba-ibang mga syudad asin munisipyo asin ini maakoordinar sa Local Disaster Risk Reduction Management Offices o LDRRMOs para sa status reports asin update. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Redicon, ilabas ang multilakas. Nangapudan si Gobernador Grex Lagman na magkasararo asin suportaran ang maging fully functional ang Albay Provincial Peace and Order Council asin Anti-Drug Abuse Council tanganing masimbagan ang mga issues sa iba pang bagay. Sayang sinabi na masustiniran siya na matabangan ang mga dating rebeldes sa lindong kan ICLIP program asin ang makusog na pagkipagtabangan sa Albay Police Provincial Office, Philippine Army, Department of the Interior and Local Government pati naman iba pang ahensya para masiguro ang pasiorden sa probinsya. Idinagdag pa ni Lagman na ang pag-asumir niya bilang gobernador kan Albay iyo ang potential o providential asin parte kan sa iyang mandato bilang vice-gobernador. Sinabi niya na bilang gobernador dahil niya makuha ang posisyon nin persahan mantang daing personalan kundi trabaho sana. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Kasunod kan pag-asumer sa pwesto kan bagong administrasyon sa gobyerno probinsyal kan Albay matapos matangkas si dating gobernador Noel Rosal susog sa desisyon kan COMELEC dahil sa disqualification case. Nagpapadagos pa man girarayan pagbabalasa sa mga department heads. Iniyan nangyari sa Provincial Health Office kung saan ang bagong inkargado naman ngunyan iyo si Dr. Stella Zenit bilang kasalida kan Provincial Health Officer Doc Nats Rempilio. Nasa unyan, iyon naman ang Chief of Hospital sa Josefina Belmonte Duran Provincial Hospital sa Legazpi City. Sa ibong nalado, ang ibang nagkapot nin opisina alagad. Nasalidahan naman nasibot na mag-alsabalutan kan sa indang mga gamit asin naghanap naman nin lugar na pwede nindang okuparon. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 7:13 nin pagkaaga. Bareta po sa lado nasyonal. Masunod, nakalipas lang kan mga patalastas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Inigigibuhon sa Disyembre 16, 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa inang abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog nin 8 minutos sa paagi kan tradisyonal na pastores abilen. Ang third placer mauli nin 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana nin 150,000 pesos. 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Street dancing, 10,000 pesos. As in best in costume, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2022. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, as in Radyo DZGB. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Hi, Sura Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan.
sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang ginto, ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO level to re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. The online and on-site enrollment for both undergraduate and graduate programs will be in January 4 to 14, 2023. Classes start on January 16, 2023. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Ang mga economic managers ni Presidente Bongbong Marcos sa panginginot ni Finance Secretary Benjamin Jokno nagpahayag ng suporta sa propwestong Maharlika Investment Fund mantang hinagad ninda sa mga legisladores na ipasar ang propwestong lakdang. Sayang sinabi na kamabutan kang nasyon na mag-create ng Sovereign Wealth Fund na arugon matapos maging matrayumpo ang siring na instrumento sa Singapore as in Indonesia. Idinagdag pa ni Jokno na ang Maharlika Wealth Fund iyon magiging bihikulo para makaabante pasiring sa Agenda for Prosperity as in makamtan economic goals kan administrasyon. Sa pag-aadal kan independent group Octa Research na halangkaw na presyo nin mga barakalon asin ang pagpapaaumento sa sweldo kan mga obreros an gusto kan mga Pinoy na masimbagan kan gobyerno. Sa survey kan Octa, nagluwas na ang pagkontrol sa halangkaw na presyo nin mga barakalon an nangingenot sa listahan. Enot kay ni kan Nobyembre naglangkaw sa 8% ang inflation sa Pilipinas na pinakahalangkaw po kan Nobyembre 2009 sa 9.1%. Kay baman sa gusto kan mga Pinoy na masimbagan ni Presidente Bongbong Marcos ang aumento sa sweldo as in access sa baratong presyo nin mga barakalon. Sinabi po ni Finance o kaya padagos kita sa iba pang mga bareta sa lado nasyonal. Sinabi po ni Northern Samar Representative Paul Dasa na nasa tamang direksyon ang naging desisyon kan Kamara de Representantes na amyandaran ang controversial na Maharlika Wealth Fund Bill. Enot kay ni sarong planong amyandaran ang propestong lakdang kung saan halion na ang Government Service Insurance System as in Social Security System sa pagkukuanan ng fundo. Pangapudan nangapudan man siya sa kapwa legisladores na halion man ang annual national budget na
pagkukuananin fondo para sa Maharlika Wealth Fund sa lindong conversion kan House Bill 69 o 6398 ang National Treasury mataunin 25 billion pesos sa 275 billion pesos na Start-up Fund sa Sovereign Wealth Fund. Ang mga proponents kan lakdang na makrear nin Maharlika Wealth Fund da iyon mahali sa presidente bilang pamayo kan Junta Direktiba na iyon mamanehar sa Sovereign Wealth Fund. Iyan pahayag ni House Banks and Financial Intermediaries Committee Representative o Chair Representative Edwin matapos na si Senior Deputy Minority Leader Paul Daza magpahayag sa pagdangog kan Kamara de Representantes na ang investment fund pwedeng mapolitika kung ang presidente magtukaw bilang pamayo kan Board of Directors. Sinabi ni Daza na day pwede na ang presidente ang magkapot sa Board of Directors. Sa ibong nalado, sinabi ni Tieng na ang MWF iyon mahali sa presidente bilang pamayo kan Junta Direktiba. Mga tugang, naglalaom po ang Employers Confederation of the Philippines o ECOP sa panginginot ni Sergio Ortiz Luis na ipag-oktabang una ni Presidente Bongbong Marcos ang nakatalaan na aumento sa kontribusyon kang Social Security System as in PhilHealth sa masunod na taon. Sayang sinabi na maski nasa mandato kan ley ang sining na aumento sa kontribusyon alagad naghagad sindanin sa Kongreso na mienderan ini alagad daiman inaktoran kan nakaaging administrasyon. Idinagdag pa ni Luis na sa presenting administrasyon sina naglaom na pwedeng ipag-oktabang una ni Marcos ang implementasyon kan siring na lakdang. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Jokno na ang Government Service Insurance System as in Social Security System na enot ng hinali bilang funding source sa planong Maharlika Investment Fund pwede naman magkaigwanin option na magkontribunin fundo sa mga maabot na panahon. Siyang sinabi na ang GSIS as in SSS pwede pang mag-ambag sa fundo kung gusto nin mas dakulang ganada. Idinagdag pa man ni Jokno na ang GSIS as in SSS nagahanap nin mas dakulang ganada dahilan ta sa ngunyan ang kadaklan kan sa indang kwarta na invest sa treasury bills as hindi man nakakakuan nin dakulang ganada. Nakukulangan po si Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes sa pagtaon ng serbisyo kang National Commission on Senior Citizens sa maedad ng populasyon sa nasyon. Ina nagluwas matapos na anduwang pagdangog na pinanginutan kan House Special Committee on Senior Citizens kay ba na ang House Committee on Public Accounts. Sayang sinabi na nagluwas sa pagdangog sa mga pagkukulang ni Franklin Quijano na iyon pamayo kang National Senior Citizens Committee. Nagluwas man ang pagsuhay ni Quijano sa sinabi ng charter. Nagpahayag nin kahagadan ang Bangko Sentral kan Pilipinas na magtaonin 30 hasta 35 bilyones pesos para sa propostong Maharlika Wealth Fund. Sinabi ni BSP Deputy Governor Francisco Daquila na ang kantidad magahali sa indang mga dividendo. Siyang sinabi na ang bilog na dividendo kan BSP pwedeng magamit para matagamahan in fundo ang Maharlika Wealth Fund. Idinagdag pa man ni Daquila na ini karkulo pa sana sa pagsasabi na sinda pwedeng makataonin 50% kan sa indang dividendo sa MWF dahil ang taan natatadang 50% itatagama maninda sa kapitalisasyon kan BSP. Nanindugan po si Senador Bongo, pamayokan Committee on Health, na bukas siya sa propestong magtatao ng otorisasyon sa paggamit ng marijuana para sa medical na katuyuhan sa Pilipinas basta magkaigwanin maigot asin ararom na pag-aadal para sa tamang regulasyon kaini. Sayang sinabi na maski si dating Presidente Rodrigo Duterte, bukas man sa siring na lakdang, maski nangani mahigpit ang pagkontra kaini sa illegal na droga. Idinagdag panigo na kung ini para sa pagbulong dahil siya makontra alagad kinakaipuan manggiraray na ma-regulate ang paggamit ng marijuana tanganing dai maaboso siring man dapat igwanin mga safeguards na susunodon. Nagpahayag nin kahaditan si economist asin Professor Solita Monsod na ang propostong Sovereign Wealth Fund gagamiton bilang gatasan. Siyang sinabi na kung aprobaran kan mga legisladores ang Maharlika Investment Fund na imamanehar nin korporasyon magiging libre sa kadakol ng mga leyes. Kasabay digdi ang Salary Standardization Law, Government Procurement Reform Act, Philippine Competition Act,
asin na GOCC Governance Act. Kinontra man niya ang propasong lakdang na makrear ng MIF delantan gobyerno mas kinuarin di pa man naging good manager. Ang sayang tinawanin punto iyan kontrobersyal na multi-bilyones pesos na COCO levy fund. Mga tugang inatindiran po ni Presidente Marcos ang ceremonial blessing sa duwang attack helicopters na iyo ang dugang na assets kan Philippine Air Force. Sinabi kan Office of the Press Secretary na ang duwang air assets binakal kan gobyerno sa Turkey mantang partiini kan modernisasyon kan Puwersa Armadas kan Pilipinas. Pinasalamatan man ni Marcos ang Turkish Aerospace Industries asin gobyerno kan Turkey sa pagtabang na mapakusog ang Philippine Army Military. Inomo man niya ang espersos kan Puwersas Armadas sa iba-ibang aspeto, kaibanan external defense, internal security operation, disaster response as in relief operation. Hinarampag naman kan grupo nin mga paratukdo sa eskwela's publikas sa panginganot kan Alliance of Concerned Teachers ang gobyerno matapos magkaigwanin protesta sa Mendiola sa Manila. An sa indang protesta, may tamang Christmas protest kung saan pigahagad pa man giraray ninda na tagamahan in funduan sa indang bonus asin insentibo. An sa indang pangapodan, darakan padagos na pagumento sa presyo kan mga barakalon na day na pwedeng makaustuan sa indang sweldo ngunyan. Gusto ninda na sa indang performance sa base o performance-based bonus, may taon na siring na sa ipinangako sa indakan gobyerno. Sinabi po kan Department of the Interior and Local Government na nasa 1,500 o 1,100 na dating rebeldes ang nakaresibi ng ayuda hali sa gobyerno poon kan mag-asumir sa pwesto at administrasyon ni Presidente Marcos kan Hulyo. Sinabi ni DILG Secretary Benhur Abalos na ang gobyerno talagang komitido na masimbagan ang problema sa insurhensya asin matabangan ang mga dating rebeldes na mapakarhayan sa indang buhay. Sayang sinabi na sa paagi kan Enhanced Comprehensive Local Integration o ICLIP program, sinta nakatabang din sobra sa 1,000 na mga dating rebeldes na nakabuelta sa sosyedad. Ang ICLIP may kamautan na matabangan ang mga dating rebeldes na makabuelta sa komunidad sa pagiging pagtaonin financial as in livelihood assistance siring man iba pang klase nin tabang. Mas marahay na taunganin atensyon kan mga legisladores ang pagpapakarahay sa salud kan mga senior citizens. Inian pahayag ni Abogado Romulo Macalintal kasunod kan propostong lakdang ni Senador Bong Revilla na ibaba ang edad kan mga pigsasabing senior citizens sa 56 imbes na 60 anyos. Siyang sinabi na ang pigsasabi na dahilan sa life expectancy sa o na 72 anyos, mas marahay na amay pa man makinabang ang mga maedad na. Idinatag pa man ni Macalintal na kung ini ang obheto, dapat pakarayon ang nutrition program pati na ang health program para sa mga seniors o senior citizens bakuan na magibulin propasong lakdang na daiman tulos na ipapasunod. Nagdesignar po ang Bureau of Corrections as in Commission on Human Rights nin Human Rights Officers sa mga presuhan panganing mabantayan ang kondisyon kan mga person deprived of liberty. Ang Bucor as in CHR nagpirma nin Memorandum of Agreement tanganing mapakusog ang mga programa sa Bucor regulasyon as in practices sa human rights standards kaiba sa mga nagpirma sa kasunduan sina CHR Chairperson Richard Palpa Latok, CHR Commissioner Beda Epres, Bucor Director General Gregorio Katapang as in Bucor Executive Assistant Angelina Bautista. University of the Philippines o UP Board of Regents si dating Faculty Regent Angelo Jimenez bilang ika-22 na presidente kan universidad. Sa pahayag kan tinig ng Plaridel, official publication kan UP College of Mass Communications na si Jimenez ang ika-22 na UP President. Puon sa 2023, si Jimenez maserbinin 6 na taon na termino bilang presidente kana o premyerong State University sa Pilipinas. Si Jimenez ang masalida kay outgoing UP President Danilo Concepcion na matatapos na ang termino kay ni sa Pebrero 2023. Oras
oras mga tugang sa Pilipinas, alas 7:30 nin pag-aaga. Bareta sa ibang nasyon na sinibapa, abangan po sa samuyang pagbabalik. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikape mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siring kan Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin spirulina para siguradong alert asin feeling energized ka. Plus na plus, bakong iyo, apera kayan ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Halal certified asin gibok ang Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, sarong ISO certified company na tinawanan ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Huli sa matanos asin malinig na proseso kan pagibo kan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakalma ng Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada asin mga supermarkets, groceries, convenience stores asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ninahalat nindo? Ang labnaw moment gibuhon na shining moment. Kaya ba ang Jim's Coffee Mix? May plus ka sa life. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. DZGB, Bareta Alas 7, Bareta Alas 7. Bareta mga tugang sa ibang nasyon. Nagpatanid po ang drug watchdog kan European Union na an antibody treatment para sa COVID-19 bako man efektibo kontra sa bago asin nagdadakol na dominant strain kan sarong helang nagkapirang monoclonal antibodies na natawanan in injection o infusion sa ospital nakatabang lugod para mas lalong maging malala ang helang para sa delikado asin na ospital na mga pasyente. Ang mga ini iyuan minapuntirya sa protina kan virus. Sinabi kan European Medicine Agency na bako man inefektibo kontra sa nag-ugbon na strains.
Bareta sa Ladunin Sports, dinawgan Magnolia Hotshots ang Phoenix Super LPG sa score na 102-95. Tanganing mako ang pwesto sa semifinals kan 2022 PBA Commissioner's Cup. Iyan nangyari mantang kulang sa tawo ang Super LPG dahil lantan sa indang mga gwardya na sinda RJ Azul asin RR Garcia day pinakawat mantang ipinairarom sa health protocols mantang si Magnolia coach Chito Victolero nasa health protocols man. Sa ibong nalado, logman si o sa semis ang guest team Bay Area Dragons matapos na sa indang patalsikon ang Rain or Shine and Lastop Painters sa score na 126-96. Mga tugang pag-asa Legazpi, kaiba si Melvin Almuela sa kamugtakan kampanahon. Sa Disyembre 10, 2022, saldaw ning Sabado ning pagkaga, ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakarkulong nasa distansyang 215 km sirangang kang Huban, Sorsogon o nasa distansyang 245 km sirangang kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 12.9 degrees north, 126.0 degrees east. Ang naturang low pressure area ay posible pong mabuo bilang isang mahinang bagyo o tropical depression sa ngayong pong araw. Samantala, shear line naman po ang nakaka-apekto sa norte kang Luzon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang naturang low pressure area. Moderato sundo makusog na duros na hali sa norte, sundo norte sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging maalon. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 24 sundo 30 grado sentigrado. Kasi nang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:56 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:19 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live hadidigi sa Pag-asa DOST Legazpi. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan mga darakulang Bareta ang unyang pungaldaw nin Sabado. Kapangaran po ni News Director Edwin Peralta asin Atty. Christine Longabela. Kami po ang sa inong naging tagapagbareta. Ako po si Francia May Boras. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry Maceda. Salamat po sa pagantabay. Radyo Klinika, masunod na. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa